Good morning, dear students. In the last class, we were studying about applications of static electricity, right? And we have studied about first application, that was electrostatic spraying, right? Today we will discuss the second application of static electricity, that is electrostatic precipitation, right? Electrostatic precipitation. Actually, the static electricity plays a very important role in order to reduce air pollution. Okay, in this application we will discuss in very detail how static electric charge are important in order to reduce air pollution, right? When the polluted air releases from the chimneys of industries, when the contaminated air is releases from the chimneys of industries, then that air is allowed to pass through the this chamber, and in this chamber there is positively charged grid. When the polluted air particles passes through this positively charged grid, then that contaminated particle will get positively charged, right? When the polluted air passes through this positively charged grid, then the contaminated air particles will also acquire positive charge, and that positively charged particle will induce negative charge on this metallic plate. On the other side of metallic plate there will be positive charge, and that positive charge will goes to the earth by earthing, right? Now the interior of this metallic plate will become negatively charged, and the contaminated particles are positively charged. So while releasing to the air, that contaminated particle will stuck into the metallic chamber, because that contaminated particles are positively charged and this metallic chamber is negatively charged. So in this way we can reduce the air pollution. By making use of static electricity. Okay students, this is the second application of electrostatic precipitation. Okay, now moves to the next topic, that is characteristic of electric charge, means properties of electric charges. We have studied that what is electric charge. Basically electric charge is the property of elementary particle of matters, and due to that property charge can impose force of repulsion or force of attraction on the other charged particle. And we also studied that charges are of two types, positive charge and negative charge. In this topic we will study some other characteristic and some other properties of electric charge, right? The first property of charge is quantized in nature. What is the meaning of quantization of nature? Here we will write. First property of electric charge is that electric charge is quantized in nature. What is the meaning of quantization? What is the meaning of this statement is electric charge is quantized in nature. The meaning of quantization is that electric charge is discrete in nature. Electric charge is discrete in nature. Charge on any body
charge on any body, which is generally represented by Q, is always integral multiple of elementary unit of charge, which is E. E is a fundamental unit of charge and the value of fundamental unit of charge is 1.6 into 10 raised power minus 19 coulomb. N is integer and charge may be positive or negative, so we put here both sign positive and negative. N is integer 1, 2, 3 up to so on. Clear? The charge on any body is always integral multiple of this value. Charge on any body is always integral multiple of this value. What is this value? This value is actually fundamental charge on electron and proton. Charge on electron is minus of this value and charge on proton is plus of this value, right? When two bodies rub each other, when two bodies are rubbed with each other, for example, glass is rubbed with silk, then glass will get positively charged, silk will acquire negative charge. Glass will acquire positive charge. What is the meaning of this? Electrons will be transferred from glass to silk and silk will gain that electrons, and electrons are transferred from glass to silk are always integral in number. What is the meaning of that? Only the integral number of electrons will transferred from one object to another. We can say that only 2 electrons can transfer, 3 electron, 4 electron can transfer. It is impractical to say that 2.5 electrons are transferred. It is impractical to say that 3.1 electrons are transferred from one object to another. So, what is the meaning of quantization of charge? The meaning of quantization of charge is that only integral number of electrons will transfer from one object to another. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 up to so on infinity. Only integer value of n will be only integer. Okay students, electric charge is quantization in nature. What is the meaning of this? The meaning of this is electric charge is discrete in nature. Electric charge is discrete in nature when electric charge is produced on any body, whether that charge is positive and that charge is negative. Only the integral number of electrons are transferred from one body to another. It is the meaning of quantization. The meaning of quantization is that only integral number of electrons will transferred from one object to another when one object is rubbed with the another. Right? And mathematically we can say that Q is equal to plus minus Ne. N is the number of electrons. N is the number of electrons or number of protons, and E is the fundamental unit of charge. The value of E is 1.6 into 10 raised power minus 19 coulomb. Okay students, now it was the first characteristic of electric charge. The second characteristic of electric charge is conservation of a charge. What is the meaning of conservation of charge? Conservation meaning constant. Charge remain constant, just like law of conservation of energy. According to law of conservation of energy, energy can neither be created nor be destroyed. In similar manner, according to conservation of charge, what is the meaning of conservation of charge? The meaning of conservation of charge is that charge can neither be created nor be destroyed. The algebraic sum of charge on any body is always remain a
constant. How? We will illustrate our statement with this example. In above example we can take. For example, when glass rubbed with silk, glass will acquire positive charge and silk will acquire negative charge. For example, glass acquire 2 positive charge. What is the meaning of 2 positive charge? Meaning of 2 positive charge is that 2 electrons will transferred from glass to silk. As a result, silk will gain 2 electron, and what will be the charge on silk? Charge on silk will be 2 negative. What is the meaning of 2 negative charge on silk is that silk gain 2 electron. Now observe that glass lose 2 electron and silk gain 2 electron. Right? This is not possible that glass will lose 2 and silk gain only 1. This is not possible. According to law of conservation, number of electrons transferred from the glass will be equal to the number of electrons gained by the silk. Right? Number of electrons will remain same on the total system. We can say that charge remains constant. If glass lose 2 electrons, then definitely silk will gain 2 electrons. Number of electrons lost by one object will be equal to the number of electrons gained by another object, according to the conservation of a charge, which states that charge remains constant. We can take another example also. Take the example of radioactive decay. Actually, radioactive particles are those which emit radiations from them. Okay. For example, uranium is radioactive particle. Uranium is a radioactive particle and it emit alpha particle. When it emit alpha particle, what is alpha particle? Alpha particle is positively charged particle. Alpha particle is a positively charged particle. Radioactive particles are those which emit the radiations, and that radiations may be of positive charge, may be of negative charge, and may be neutral. If the emitted radiations are of positive charge, then that emitted particles are known as alpha particle. Basically, we can say that alpha particle is positively charged particle and beta is a negatively charged particle and gamma is a neutral particle. In this case, uranium is emitting alpha particle. What are alpha particle? Actually, alpha particle are atom of helium. When uranium emit helium, then atomic number of uranium is 92. What is the meaning of atomic number 92? Atomic number 92 meaning there are 92 electrons in uranium and there are also 92 protons in uranium. Right? Atomic number 92 meaning there are 92 electrons in uranium and 92 protons in uranium. If it emit helium, the atomic number of helium is 2. Atomic number of helium is 2. That means it will lose 2 electrons. And the remaining 92, there are 92 electrons in uranium. 2 will goes to helium and the remaining 90 comes as a thorium, right? Comes as a thorium. If we add 90 and 2, then answer will 92. In the input, there are 92 electrons, and as a result, after the reaction, there are also 92, right? This is the according to the conservation of a charge. मीन्स 92 अगर इधर है इलेक्ट्रॉन तो इधर भी 92 ही होंगे. 90 थोरियम के पास है और 2 हीलियम के पास है. इसी तरह से अगर ऊपर हमारे पास 238 है तो यहाँ पर भी 234 + 4 क्या होगा हमारे पास 238.
So this is the another example which also illustrates the law of conservation of a charge. What is the meaning of law of conservation of charge? The conservation of charge meaning that charge remains constant. Charge can neither be created nor be destroyed. If one object lost two electrons, then another object will definitely gain that two electrons. Okay, the another example of conservation of charge is radioactive decay. Okay, in this reaction it is also clear that charge remains conserved. On the left side there are 92 electrons and on the right side there are also 92 electrons, which means charge remains conserved. Okay, now moves to the next property. The next property is that additive nature of charge. What is the meaning of additive nature of charge? The meaning of additive nature of charge is that charge can be added according to the algebraic sum. According to the algebraic sum, for example, we have a system. What is the meaning of system? What is the meaning of system? System means there are more than two particles. System means there are more than two particles. Suppose in this system we have 5 particles. On this particle, suppose there is plus 1 coulomb charge. On this particle, suppose minus 2 coulomb charge. On this particle, suppose there is 3 coulomb charge. On this particle again suppose there is 1 coulomb charge, and on this particle suppose there is minus 2 coulomb charge. What will be the total charge on this system? What will be the total charge on this system? In order to calculate total charge on this system, we just add the charges algebraically. Total charge will be equal to 1 coulomb minus 2 coulomb plus 3 coulomb plus 1 coulomb minus 2 coulomb. Now add प्लस प्लस वाले देख लीजिए पहले 1 3 1 क्या आ जाएगा हमारे पास 5 कूलम माइनस माइनस प्लस माइनस 4 कूलम. What will be the total charge on this system? 1 coulomb. So what is the meaning of additive charge, nature of charge? The meaning of additive nature of charge is that on the system, or we can say that on any extended body, total charge is equal to the algebraic sum of charge. Algebraic sum of charge with sign convention. If charge negative है तो नेगेटिव साइन लेना है, अगर चार्ज पॉजिटिव है तो पॉजिटिव साइन लेना है. कहने का मतलब नेचर काउंट करना है चार्ज का. चार्ज टू टाइप्स के होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव. वो उनकी प्रॉपर्टी क्या होती है कि वो एडिटिव इन नेचर होती है. क्लियर. उसके बाद है हमारे पास इनवेरियंस ऑफ चार्ज. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इनवेरियंस ऑफ चार्ज? द मीनिंग ऑफ इनवेरियंस ऑफ चार्ज is that with the speed charge is not varied. Invariance, vary means change, invariance means not changed. What is the meaning of invariance? The amount of charge is not changed with the speed. For example, if electron revolve around the nucleus, you know atomic model, according to the atomic model, atom is spherical in shape. In the center of atom there is a nucleus, and nucleus is positively charged, and in every atom there are electrons which revolves around the nucleus. If electron makes the revolution around the nucleus, then charge will remain same on the electron. What is the charge on electron? Charge on electron is 1.6 into 10 raised power minus 19 coulomb. With the speed, charge will not change. So we can say that charge remains unchanged. Charge remains invariance.
charge remains invariance. There is no effect of the speed of charge on its magnitude. Okay students, next characteristic property of charge is that transference of charge. इसमें आपको यही बताना है कि अगर चार्ज किसी बॉडी, अगर if electrons are transferred from the body, then that body will acquire positive charge, and if any object gain the electron, then that object will acquire a negative charge, and only the integral number of charged particle can transfer from the one object to another object. Right? Charge can transfer from one object to another. If an object lost the charge, then there will be positive charge on object, and if an object gain the charge, then there will be negative charge on the object. Right? अगर डायरेक्शन की बात करें तो कि कौन सा ऑब्जेक्ट है उस पे पॉजिटिव चार्ज आएगा और उस पे नेगेटिव आएगा, ये हमने लास्ट लेक्चर में भी बात करी थी कि इलेक्ट्रॉन्स वही बॉडी लॉस करेगी जिनके पास जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो लूजली बाउंड होते हैं. फॉर एग्जांपल हमने बात करी थी कि अगर ग्लास को सिल्क के साथ रब करते हैं तो ग्लास पे पॉजिटिव चार्ज आता है क्योंकि ग्लास में इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो लूजली बाउंड होते हैं. जो सिल्क है उसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज़्यादा होती है. इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का मीनिंग क्या है कि उसको ज़्यादा कैपेबिलिटी होती है कि वो इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर ले, तभी जो सिल्क है वो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा और उसके पास क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा. राइट? तो इट वॉज ऑल अबाउट द प्रॉपर्टीज़ ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज. प्रॉपर्टीज़ ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज में आप ये भी एक पॉइंट लिख सकते हैं कि लाइक चार्ज रिपेल ईच अदर एंड अनलाइक चार्ज अट्रैक्ट ईच अदर. ठीक है, तो फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या आएगी हमारे पास, लाइक चार्ज रिपेल ईच अदर एंड अनलाइक चार्ज अट्रैक्ट ईच अदर. द सेकंड प्रॉपर्टी विल बी क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज? क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज इज the meaning of quantization of charge is that charge is discrete in nature. Only the integral number of electrons are transferred from one object to another. Next property was conservation of charge. According to the conservation of charge, charge remains constant. Charge can neither be created nor be destroyed. You can illustrate this property with two examples. ओके, उसके बाद हमारे पास क्या है, चार्ज इज एडिटिव इन नेचर. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एडिटिव इन नेचर? चार्जेस कैन बी एड अलजेब्रिकली. नेक्स्ट प्रॉपर्टी, इनवेरियंस ऑफ चार्ज. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इनवेरियंस ऑफ चार्ज? मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज विल नॉट चेंज विद द स्पीड ऑफ चार्ज. द लास्ट प्रॉपर्टी, ट्रांसफरेंस ऑफ चार्ज. चार्ज कैन ट्रांसफर फ्रॉम वन ऑब्जेक्ट टू अनदर. इफ एन ऑब्जेक्ट lost the electron, then there will be positive charge, and if an object gain the electron, then there will be negative charge. Okay, transference of charge will stop if both bodies have same charge. If both bodies have a same charge, then transference of charge will not takes place. Okay, now moves to the next topic. The next topic is difference between electric charge and mass. Difference between electric charge and mass. Actually, mass is the fundamental quantity. In +1 class, you have studied that there are two types of physical quantities: fundamental physical quantities and derived physical quantities. Mass is fundamental quantity. कहने का मतलब जो mass होता है वो independent होता है, उसे हम डायरेक्टली मेज़र कर सकते हैं. मास को अगर मेज़र करना हो तो हम उसे डायरेक्टली मेज़र कर लेते हैं किसी भी डिवाइस के साथ, जो भी सूटेबल हो उसके साथ हम मास को मेज़र डायरेक्टली कर लेते हैं. लेकिन अगर हमने चार्ज को मेज़र करना हो तो हमें करंट और टाइम को देखना पड़ता है, क्योंकि जो करंट की डेफिनेशन होती है वो क्या होती है, चार्ज अपॉन टाइम.
ये आपने +1 क्लास में पढ़ा होगा कि करंट और टाइम फंडामेंटल क्वांटिटीज़ हैं। अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, चार्ज। जो चार्ज है वो किससे बन रहा है, फंडामेंटल क्वांटिटी से, तो जो चार्ज है वो क्या होगा, डिराइव्ड क्वांटिटी। तो फर्स्ट डिफरेंस इज दैट चार्ज इज डिराइव्ड क्वांटिटी वाइल मास इज फंडामेंटल क्वांटिटी। There are two types of charge, positive and negative, and mass exist only in one category, and mass is always positive. Charge may be positive or negative, but mass is always positive. Clear? उसके बाद अभी हमने देखा कि जो चार्ज है वो पॉजिटिव भी होते हैं तो नेगेटिव भी होते हैं, तो नेट चार्ज कम हो जाता है अगर हम पॉजिटिव को नेगेटिव के साथ ऐड करें। अगर हमारे पास 1 कूलम चार्ज है, एक -3 कूलम चार्ज है, तो ऐड करके क्या आएगा, -2 कूलम चार्ज। कहने का मतलब कि जो चार्ज है वो नेट चार्ज डिक्रीज भी हो सकता है। अगर हम चार्ज को ऐड करें तो नेट चार्ज डिक्रीज भी हो सकता है, लेकिन मास ऑलवेज पॉजिटिव होता है, तो देयर इज ऑलवेज इंक्रीज इन मास ड्यू टू एडिशन। ऐड करने के बाद मास ऑलवेज इंक्रीज होगा, लेकिन जो चार्ज है वो कम भी हो सकता है। क्लियर है? नेक्स्ट प्रॉपर्टी है हमारे पास, जो चार्ज है वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं करता, लेकिन जो मास है ये इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट करता है। इसका क्या मीनिंग है, इसका क्या मीनिंग है, देखो कि अगर हमारे पास ये पेंसिल है, राइट, ये पेंसिल है, मास है, ये इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट करता है, इस पे चार्ज हो चाहे ना हो, इससे बात से फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ये मास है, ये एग्जिस्ट करता है। लेकिन हम इलेक्ट्रॉन की बात करें, इलेक्ट्रॉन जो है उस पे चार्ज है, हमें पता है इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज है, लेकिन उसका मास भी तो है। कहने का मतलब चार्ज होने के लिए मास होना चाहिए। किसी भी मैसिव बॉडी का ही चार्ज होता है, जो चार्ज होता है वो मास से इंडिपेंडेंट नहीं होता। चार्ज किसी बॉडी पे अगर मास है तभी उसी बॉडी पे कोई चार्ज होगा, क्योंकि जो चार्ज है वो किसकी प्रॉपर्टी है, एलिमेंट्री पार्टिकल्स ऑफ मैटर की। अगर मास है तभी चार्ज होगा, लेकिन अगर मास है, चार्ज हो चाहे ना हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कहने का मतलब जो मास है वो क्या है, इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट करता है, उसकी एग्जिस्टेंस चार्ज पे डिपेंड नहीं करती। लेकिन जो चार्ज की एग्जिस्टेंस है वो मास पे डिपेंड करती है। अगर मास है, जैसे इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज है तो उसका मास भी होता है, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज है तो उसका मास भी होता है। कहने का मतलब मैसिव बॉडी पर ही चार्ज होता है, राइट। जो चार्ज होता है वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं करता, वो मास पे डिपेंड करता है, लेकिन जो मास है वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट करता है। ये इनवेरियंस ऑफ चार्ज ही आ गया कि अगर चार्ज मोशन भी करे, अगर इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व भी कर रहा है न्यूक्लियस के अराउंड, तभी उसके पास चार्ज उतना ही रहता है जितना उसके पास होता है, उसका चार्ज विद स्पीड चेंज नहीं होता। कहने का मतलब चार्ज इज नॉट डिपेंड अपॉन द स्पीड, इट इज़ इंडिपेंडेंट फ्रॉम द स्टेट ऑफ रेस्ट और मोशन। लेकिन जो मास होता है वो चेंज हो जाता है विद मोशन एंड रेस्ट। विद द स्पीड मास कैन बी चेंज्ड, राइट। उसके बाद है लॉ ऑफ कंजर्वेशन। लॉ ऑफ कंजर्वेशन हमने चार्ज की अभी पढ़ी है प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज में, कि लॉ ऑफ कंजर्वेशन, जो कंजर्वेशन का लॉ है वो चार्ज के केस में एप्लीकेबल होता है, लेकिन इसमें एप्लीकेबल नहीं होता, क्योंकि मास है जो वो चेंज हो रहा है स्पीड के साथ। तो कंजर्वेशन क्या बोलती है, कि कंजर्वेशन बोलती है कि कांस्टेंट रहेगा, लेकिन मास चेंज हो रहा है तो ऑब्वियसली ये कंजर्व नहीं रहेगा, लेकिन ये चेंज नहीं होता तो ये कंजर्व रहेगा। कहने का मतलब जो चार्ज है वो लॉ ऑफ कंजर्वेशन को फॉलो करता है, मास नहीं करता। चार्ज जो है वो क्या होता है, क्वांटाइज्ड होता है। कहने का मतलब चार्ज इज ऑलवेज इंटेग्रल मल्टीपल ऑफ फंडामेंटल यूनिट ऑफ चार्ज। द फंडामेंटल यूनिट ऑफ चार्ज इज 1.6 × 10⁻⁹ कूलम। लेकिन जो मास के केस में है ये अभी कंसेप्ट क्लियर नहीं है कि मास जो है वो डिस्क्रीट होता है कि कंटिन्यूस होता है। उसके बाद अगर चार्ज एक्सेलरेट करे, चार्ज अगर एक्सेलरेट करे तो वो रेडिएशंस अमिट करता है। अगर इलेक्ट्रॉन मूव करे तो वो रेडिएशंस अमिट करता है, लेकिन जो मास है वो रेडिएट नहीं करता, वो एनर्जी को रिलीज नहीं करता, अमिट नहीं करता। चार्ज एनर्जी में ट्रांसफ़र
नहीं होता, लेकिन जो मास है वो एनर्जी में ट्रांसफ़र हो जाता है अकॉर्डिंग टू आइंस्टाइन मास एनर्जी रिलेशन, कि जो मास है वो किस में ट्रांसफ़र होता है, एनर्जी में, लेकिन चार्ज जो है वो एनर्जी में ट्रांसफ़र नहीं होता। ठीक है, ऑल दीज आर डिफरेंस बिटवीन मास एंड चार्ज। Okay, students, you have to make notes on your physics notebooks up to topic 1.9. After that we will study in next lecture.